ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال إمام المحدثين أبو عبد الله البخاري الحافظ رحمه الله: باب أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا. كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول ويأتينا فردا. Imaamul Bukhari wi baabuwol tafsiru konngol maako tabaraka wa ta'ala, أطلع الغيب, on man bi'anɗo wanni kam, hannde to ɓe ummitin, to mi maynete ɓe ummitinammi kam, nden kam mi hokkete, mi tawan haa ton man jawdi be ɓiɓɓe, mi yoɓete har ton. O wi أطلع الغيب. O ɗelliti dow birniiɗum na? أم اتخذ عند الرحمن عهدا, ko bo o jogiti haa huuɓa hinnayeejo alkawal non man waɗan? قال عهدا ɗo أي موثقا, to alkawal non man ɗo waɗan. Kad ɓaŋgiiɗo tedduɗo jokki wiigo: سنكتب ما يقول. To min windan ko o wi'ata man, ونمد له من العذاب مدا, min ɓeddana mo yangada. ويأتينا bo فردا, o warana min feere maako, jawdi man walaa, ɓiɓɓe man bo walaa. نعوذ بالله. Imaamul Bukhari wi: حدثنا محمد بن كثير قال حدثنا سفيان عن الأعمش عن أبي الضحى عن مسروق عن خباب قال: كنت قينا بمكة فعملت لعاص بن وائل السهمي سيفا، فجئت أتقاضاه فقال: لا أعطيك حتى تكفر بمحمد صلى الله عليه وسلم. فقلت: لا أكفر بمحمد صلى الله عليه وسلم حتى يميتك الله ثم يحييك. قال: إذا أماتني الله ثم بعثني ولي مال وولد. فأنزل الله: أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا أم اتخذ عند الرحمن عهدا. قال: موثقا، ولم يقل الأشجعي عن سفيان سيفا ولا موثقا. Imaamul Bukhari filli haa Muhammad ibn Kathir, on man maayi 226. O ɗo mari hadiise 63 har Jami'u Sahihi lil Bukhari. قال: حدثنا سفيان, ɗum Ibnu Sa'id ibnu Masruq, Sufyanu Thawri, Sufyan ibnu Sa'id ibnu Masruq, Thawri Mudar la Thawri Hamdana. Kanko on mo Ibnul Mubarak wi janngi haa moodiɓɓe 1300. O nyandini 300 ko acci 1000, o wi nder maɓɓe pat walaa mo ɓuri Sufyana. Nden Ibnul Mubarak, goɗɗo lori wi, Ibnul Mubarak wi: kala mo ɓe tindini yam fuu, mi tawi ɗum tulli tindinoore mum sey yimɓe tato. O wi Sufyana be Haywatu be Ibnu Awnin. O wi Ibnu Awnin ka nde mi yii mo, mi yeli tatta min sendira sey to gooto maayi. To Sufyana ibnu Sa'id ibnu Masruq o janngi on haa o yotti o wi: "وددت أني نجوت من العلم كفافا لا علي ولا لي." O wi mi yeli ni min waɗa lisaafi min burtotira be anndal. Walaa ko tokki yam, walaa ko mi tokki. Nden ragare pat, waato o maayi muhtafiyan haa saare Abdurrahman ibn Mahdi haa hannde Basra. E nonnon Bukhari bo, waato nde o janngi haa hannde ɗum yotti haa ɗum yottete o nayi, o wi haa o lorta haa maako, o tawi ɓe narrata be himɓe man. Himɓe bid'aku ɗuuɗi haa ton, o lorti haa Naysabur. O lorti haa Naysabur, haa nokkuure sunna man ɗo ɓe farlotiri be Muhammadu ibnu Yahya ibnu Khalid. Waɗini mo makru, ɓe meedi mo haa ton. O yehi haa nokkuure feere bo, on man windi ɗerewol. Lamɗo wi mo wara o janngina ɓiɓɓe muuɗum haa saare. O wi anndal ka waɗante yahantaake. Haa to lamɗo wi mo vurta wuro. O wurti. Ɓe ƴoni mo haa har tanka na o ɗo wara. On o fotti be goɗɗo e wi, woɓɓe feere wi ɗum sheytan. Mo noy kubaru am haa har tanka man, haa mi yahata man ɗo? O wi woɓɓe feere ɗo seyi, woɓɓe feere bo ɗo suni masin. Sey o wi: Allah am, leddi ɓilloraama be am bano ndi feesiri. A ɗo anndi bo jawmo mi jooɗay dow leddi ngam mi huwan bononda. O juuli haa to qiyamul layli, sey o do'i waade, sey o maayi. To ɗo ɗum imtihan nde heɓata yimɓe sunna. عافانا الله. Qala an Sufyana man ihtajja bihil jami'. Mooɓgal yimɓe woɓɓe feere bo ɗon limta mo. Bana Sufyanu Sawri, ban Imam Malik, ba Ibnu Mahdi, ba huunde kaza, wayne be wayne, huunde nde ɓe annda ka na ɗum Islama, to Islama ka ɓe anndan nde. Nden anil Amash, Amash ɗum Suleymanu ibnu Mihran al-Kahili, mi wi o maayi 148. Kanko o wiyata jawmu anndal hannde, anndal tilimgal be kuugal bonngal. Anndal maako man ɗo kuuje tati, ko wiyete anndal haa hadiise o hoosi. Wa huwa aqra'u nnas li kitabillah, o ɓuran ɓe waadi jamanu janngugo Alqur'aani, haa o ɗo mari qira'a. Nden o ɓuran ɓe anndugo fara'id, waato anndal ndongu. Nden o ɓuri ɓe bo anndugo hannde sunna. Annabiijo sallallahu alaihi wasallam wi, "Al ilmu thalatha, wa ma siwa zalika fallu." O wi annde ka tati, ko luuti non ɗum fallu. O wi ayatun muhkama, faridatun adila, wa sunnatun qa'ima. Ɗo o mooɓi, nden kuuɗe maako waɗi duuɓi 70, julde jama'aare daɗay mo. Amma ponginaali be hannde ɗawre haa hadis ka ɗon. Qala an Abi Duha. Abi Duha innde maako Muslim ibnu Subayh. O maayi hijira annabiijo sallama 100, ɗum tabi'iijo, an Masruqin. Masruqu ɗum ibnu Ajda, o maayi 62. Kanko on o yehi Makka deydey faɓɓande maako haa ton pat, o wallinay becce, waato o waali koyna o ɗo sujidi. Allahu akbar. Nden o wi an Khabbab. Khabbab ɗum sahaaboojo Nulaaɗo Allah sallam, Khabbab ibnul Arattin. Qala kuntu qaynan, mi laati mi boyillo, bi Makkata, har Makka. Boyillo ɗo onon fulfulde mon haa ɗo, sey to bo min mbi mon kilaajo. Waato qaynan, boyillo, bi Makkata, har Makka. Fa amiltu lil As ibni Wa'il Sahmi sayfan. Mi huwani, mi tappani As ibnu Wa'il kaafay. Fa ji'tu ataqadahu. Mi wari mi ɗo ɗaɓɓita o yoɓan mi nyamaande am. Fa qala la utika. Mi hokkataa ma hakke ma man hatta takfura bi Muhammadin, sey to a hufrani Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qultu la. Mi wi ɗum wattaako. La akfuru bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hatta yumitaka Allahu summa yuhyi. Mi hannde mi hufranta Muhammadu haa Allah mayne nden ummitine. Bana o wi hannde, bana irin ɗum Bukhari wiyata, "Ala haza hayitu wa alayhi amutu wa alayhi ub'asu insha Allahu." Bana o wi, dow man on mi yeeɗitinte, dow man on mi maynete, dow man on mi ummitinte to Allah hannde muuyi. Min ka dow imanaaku be Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Allah hokku en imanaaku irin je sahaaba'en annabiijo sallam. Qala izan, to nde banni kam, iza amatani Allahu, to Allah mayni yam, summa ba'athani, hooti o ummintini yam, wa li malun, mi woodi jawdi, waladun, be ɓiɓɓe fuu. O yankiri hannde ummirre. Kanjum on bo arkanul islami sitta, an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa tu'minu bil ba'ath wal yawmil akhir wal qadar khairihi wa sharrihi, kuuje jeego. Kala gootel man je yibbi fuu, imanaaku man yibban ɗum fuu muuɗum. Kanjum on waato hatta goɗɗo huwango hannde alaahira man. Waɗi hannde himɓe duniya, yiɗɓe duniya man walaa ko ɓe huwanay ndu, nden bo ɓe walaa geri ndaari haa alaahira. Sey hannde mo hokki ɗum imanaaku, tokkini ɗum sunna annabiijo min Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Fa anzalallahu, sey Allah jippini, afara'ayta, yeccam, allazi kafara bi ayatina, mo hufrani aayaaji Allah. Ko waɗi an Qur'anil Karim, nassi Qur'an, keferaaku maako ɗo, to o nuɗɗinay bil ba'si, ummirde. Wa qala, o wi, la utayanna malan wa walada, mi hokkete jawdi be ɓiɓɓe. Attala al ghayba, o ɗelliti o yi ko woni har birniiɗum na? Am ittakhadha indar rahmani ahda, ko bo o jogiti har huuɓa hinneejo woni Allah ɓaŋgiiɗo tedduɗo alkawal, ay mawthiqan, alkawal. Nden o wi, walam yaqulil Asja'iyu. Asja'iyu, o hawti be Muhammad ibnu Kasir haa fillugo hadiisewol ngol haa Sufiyana. O wi'ay on hannde sayfan. O filli haa Sufiyana, o wi'ay sayfan, bana Muhammad ibnu Kathir wi. Ko waɗi Imamul Bukhari waddi ɗo bo, ngam ziyada. Hadiisewol man ngol salama, amma o wolway sayfan. Wala hannde mawthiqan. O hoosay bo hannde, o wanginay bo haa no o filliri haa Sufiyanu, ɗum mawthiqan ɗo. Mawthiqan won tafsiru hannde ahdan ɗo. Nden fal musbitu bo muqaddamun ala nafi, wa ziyadatu thiqati maqbula inda al muhaddithina. Waato mo waddi, ko waddi man ɗo, on handinte dow hannde mo moyti, ngam o holla kanko ɓuri dursugo. Jokku. قال باب كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا. قال حدثنا بشر بن خالد قال حدثنا محمد بن جعفر قال عن شعبة عن سليمان قال سمعت أبا الضحى يحدث عن مسروق عن خباب قال: كنت قينا في الجاهلية، وكان لي دين على العاص بن وائل. قال: فأتاه يتقاضاه، فقال: لا أعطيك حتى تكفر بمحمد صلى الله عليه وسلم. فقال: والله لا أكفر حتى يميتك الله ثم تبعث. قال: فذرني حتى أموت ثم أبعث، فسوف أوتى مالا وولدا فأقضيك. فنزلت هذه الآية: أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا. قال البخاري رحمه الله: باب، maana baabuwol tafsir. كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا. كلا, naa non fii woni, سنكتب, sey min mbinndan, ما يقول, ko o wi'ata, ونمد له, min ɓeddana, من العذاب, yangada Allah, مدا, ɓeddaago. Allah reenu amin. To nonnon bolle to wurti haa ɓii Aadama, on yi'a waato huunde ɗo man Alqur'aanil Karim man Allah Ceniiɗo jippini ɗum haa asama duniya. Nden ɗo pat Allah Ceniiɗo winndi ɗum waɗa, nde yaake ɗum waɗi man ɗo on man jippina, malaa'ikaajo Jibrilu jippina. Amma ɓe ɗon mbi'a jotta, ɓe wi'i to goɗɗo lafzi haala, o wolwi haala, haala man ɗo majjataa ko ɗo yaha dow dara. Ɓe wi'i to technique maɓɓe ɓeddi, ɓe tammi jippingo bolle man haa darta man haa dow, haa ɓe jokkoya je annabiijo sallallahu alaihi wasallam. Lakin Allah Ceniiɗo tabaraka wa ta'ala wolwi haala bolle, ما يلفظ من قول إلا لديه. Kala ko goɗɗo lafzi fuu, malaa'ika'en ɗon mbinnda ɗum. Nden Imam Ahmad rahimahullah, o nyawi haa nyawu maako ngu o mayna har maagu. Sey o ɗo uuma, o ɗo uuma, goɗɗo feere wari nder himɓe hadis, wi'i: Imam Ahmad, a ɗo anndi bo hannde ɓe mbinndan ko a wi'ata, nden a jooɗa a ɗo uuma. Sey Imam Ahmadu acci uumugo. O acci uumugo. Nden Imamul Bukhari wi: حدثنا بشر بن خالد. Bishr ibn Khalid ɓe ɗo wi'a mo Abu Muhammadul Askari. Ɓe ɗo wi'a mo Abu Muhammad al Askari. O maayi 235. Bishru ibn Khalid, Abu Muhammad al Askari. 225. قال حدثنا محمد بن جعفر. Muhammad ibn Ja'far ɗum Gundar. Gundar maayi 193. قال عن شعبة ابن الحجاج ابن الورد أبو بسطام العتكي، ɗum Shu'batul Khayri. Ɓe ɗo wi'a mo Amiril Muminina hadiseeji Annabiijo sallallahu alaihi wasallam. Ngam hannde احتج به الجميع. Moɓgal himɓe hadis fuu fillani mo haa yotti to o acci goɗɗo, Imam Maliki fuu fillata haa goɗɗo man. Amma kanko o filluɗo haa Imam Malik, Imam Maliki fillay haa maako. Nonnon Sufyanu ibn Sa'id fuu. Nden o arti bo kanko Sufyana maayi 161. Kanko bo o maayi, Sufyana 161, Shu'ba 160, hakkunde maɓɓe nduuɓu ngootu. Hakkunde maɓɓe be Imam Maliki waɗan duuɓi 10 e gelɗe. Imam Maliki be 79, duuɓi 16. Be 10 bo e jeeɗiɗi be Shu'ba. عن سليمان. Suleyman ɗo ɗum saalaaɗo ɗo, ɗum Suleyman ibn Mihran al-Kahili mo wi'ata mon Amash ɗo, nde Bukhari man luggi, o ɗo yi'a ko waddiri mo pat on keftan mo. To o wi Amash ma on anndi ɗum Suleyman ibn Mihran. To o wi Suleymanu o sirwi ma on anndi ɗum Suleyman ibn Mihran al-Kahili al-Amash. Amash ɗo o ɗo mari hannde huunde ɗo gaggurum on haa ɓiɓɓe maako. O wi: سمعت أبا الضحى. Mi nani Abu Duha, ɗum Muslim ibnu Subayhin mo mi wi maayi 100 haa hijra Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, يحدث. O ɗo yewta kanko ɗo ko filli عن مسروق ابن الأجدع عن خباب ابن الأرت قال: كنت قينا, mi laatake mi boyillo, في الجاهلية, jahiliya, yeeso wargo Islam. وكان لي دين على العاص بن وائل, laatani yam nyamaande dow Wa'il, wonde ɗo, Asi ibnu Wa'il. Haa fikku ko wiyete nyamaande, nyamaande ɗon, qardu ɗon, kaza be kaza, haa fikku ko wiyete nyamaande, hoosugo kuuje on wartira seede. Ɗo on haa fikku ko wiyata hannde addaynu, na alqardu, hoosugo ceede wartira kam ɗum qardu. Nden قال فأتاه يتقاضاه, o wari o ɗo ƴamta mo. فقال, o wi: لا أعطيك, mi hokkataa ma, حتى تكفر بمحمد صلى الله عليه وسلم, haa sey to a hufrani annabiijo men Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. قال: والله, o wi honoraago innde Allah, لا أكفر, mi hufrataako, حتى يميتك الله ثم تبعث, haa Allah mayne a ummitine fuu. Bana hannde mi ɗo duumi dow iimanaaku am fodde mi geeto. Mi ummitinte dow man bo to Allah Ceniiɗo muuyi, an bo a umma a keefeero. قال, Fazarni, accam nden kam, hatta amuta summa ub'atha, haa mi mayne nden mi ummitine. Fa sawfa utiya malan, mi hokkete jawdi fuu, waladan, be ɓiɓɓe. Fa aqdika, mi yoɓe. Fa nazalat hazihil aya, aya ka jippi. Afara'ayta alladhi kafara bi ayatina wa qala la utayanna malan walada. To on taskiti hadiseji je en jangata jotta ɗo, hadiseji ɗi Imamul Bukhari wi ma Sufyanu Sauri filli, be hande Shubatu filli, haa en mbalino, be hande Abu Muawiya. To ɓe pat Bukhari vurtini hadiseji maɓɓe har Jami'u Sahihi, sey Abu Muawiya. Nden bo Abu Muawiya kanko ɓuri tabitaago riwaya haa Amash, sey Imam Ahmadu on vurtini hadisol maako. To on taskiti haa en sali ɗo, har ragare mo wi wa wayne vurtini wayne, ɓe o wi man pat, nda hadiseji maɓɓe man on Imamul Bukhari vurtini, ko luuti Abu Muawiya. Abu Muawiya bo Asbat, ɓe ɗo Asbat, amma Asbatu, wato siyangol af'alu tafdili. Jokku. قال: باب قوله عز وجل: ونرثه ما يقول ويأتينا فردا. قال: وقال ابن عباس: الجبال هدا، هدما. قال: حدثنا يحيى قال: حدثنا وكيع قال: عن الأعمش عن أبي الضحى عن مسروق عن خباب قال: كنت رجلا قينا وكان لي على العاص بن وائل دين، فأتيته أتقاضاه، فقال لي: لا أقضيك حتى تكفر بمحمد. قال: قلت: لن أكفر به حتى تموت ثم تبعث. قال: وإني لمبعوث من بعد الموت، فسوف أقضيك إذا رجعت إلى مال وولد. قال: فنزلت: أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا، أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا؟ كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول ويأتينا فردا. Ngol on wi'ete ragare hadiseji ko luuti hadisol Amash, ngam o woli o wi ma Waki'u filli, nden Muhammadu ibn Ja'far, Shuba filli, wayne filli. To ngol ɗo man on ɓuri juutugo huunde ɗo. Nden Imamul Bukhari wi babu qawlihi azza wa jal, babuwol konngol Allah ɓaŋgiiɗo, ɓaŋgiiɗo jaaliiɗo. Wa narithuhu, min rontina mo, ma yaqulu, ko o wiyata on, wa ya'tina, o warana min, fardan, feere maako, jawdi go wala, ɓiɓɓe bo wala. Narithuhu, tilkal jannatu allati urithtumuha, bi ma'ana utitumuha. Ko waɗi hande bolle Alqur'anil Karim ɗon haa gayatul balaga, wiyata on rontinama ɗo, ngam to goɗɗo roneteɗo wala ko ɓe luttanta mo, ɓe ɓofta pat. To on Allah seniɗo subhanahu wa ta'ala to hokkan hokka banni man ɗo. On o wi wa narithuhu, min hokkita mo, ma yaqulu, ko wiyata yangada dey, wa ya'tina, warana min, fardan, feere maako. Qala Ibnu Abbasin, wa takhirrul jibalu hadda an da'aw lirrahmani walada, wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhiza walada, in kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda, laqad ahsahum wa addahum adda, wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. To kanjum on woni haa ɗo. Aljibalu ɗo haddan. Wato kooseeje fuu nango hande, wiigo hande ɓe ɗo aaƴana Allah seniɗo tabaraka wa ta'ala ɓiɗɗo ɗo, ɗi ngibban fuu haala saatugo bolle man. Haa Daqa'iqu Ibnul Mubarak, Daqa'iqu Ibnul Mubarak, o wi kadi kooseeje kadi nanan, kooseeje nana haala hande mbelka, nden hande ɓe nanata haala hande mettuka na? O hujjori aya ka. Haa Alqur'anil Karim, woodi haa Allah ɓaŋgiiɗo tedduɗo wi o elti hande kooseeje ɗo waɗa tasbihu be annabi Dawuda alayhi salam. Mo jangata aya man? Yusabbihna. Wato waɗa tasbihu be maako. Nden ko luuti non, sunnaji annabijo sallallahu alayhi wa sallama holli kooseeje man fuu to nini saalihiijo wari ɗo saala, to wakkati julde waɗi, o juuli ton, ko bo hande o naafi hooseere man, nde na on ɗo nana Fulɓe ɗo wi'a kooseeje ewotiran, sey hooseere nde ƴona ndeya to, hande kam saalihiijo feere wari juuli haa kombi ma na, ɓe kay. O ɗo ɗum fallu on. Ɗo haa Daqa'iqu Ibnul Mubarak holli hande ko konngol je ɓe wiyata wato an da'aw lirrahmani waladan ɗo. Haala man ɗo mawni. Ngam hande haa Kitabul Ilmi libni Abdil Barri, o wi, Allah ɓaŋgiiɗo tedduɗo, annabi Musa alayhi salatu wassalam, o wi, "Allah, mi tori ma, hisna mi ɗemɗe Banu Israil." Allah seniɗo wi, "Mi hisnay hoore am, no mi hisnirta ma?" O wi, "Ɓii Adama, hande mi tagi ɓii Adama, ɓii Adama huɗi yam. Kuudi man on wi'ete wi'ugo hande Iisa ɓii Allah. Nden Allah ɓaŋgiiɗo tedduɗo wi'ata: "Ya ayyuhalladhina amanu la takunu kalladhina adaw Musa fa barra'ahu Allahu mimma qalu wa kana indallahi wajiha." Ɗo anda awlire takadu, wato takadu samawatu yatafattarna. Wato asamaaji ma yiɗi haa dimbidimbina. Wa tanshaqqul ardu, leddi bo seeka, wa takhirrul jibalu hadda. Nden kooseeje bo ɗi ngibba. Ko waɗi? An da'aw lirrahmani walada, subhanahu. Arrahmanu ka wala wala. Nden haa hadisewol ngol, ngol ɗo mari hande huunde ɗo haa isnadu, haa wi'ugo maako, qala haddasana Yahya. Yahya ɗum moy on? Mo Imamul Bukhari filli haa muuɗum. Ngam nde mi laari haa himɓe filluɓe haa Tazkiratul Huffazi, haa fillotooɓe haa Waki'u, mi tawi ɗum Yahya ibnu Yahya Annaysaburi. O baahi 226, na ɗum kanko. Ɗo ɗum Yahya ibnu Musa. Ɓe ɗo wi'a mo Khatta. Ɓe ɗo wi'a mo Khatta. Yahya ibnu Musa. Khatta ɓe wi'ata mo. Nden kanko on filli haa Waki'u. Waki'u ibnu Jarrah, ibnu Malih, goɗɗo on mapindiijo, amma o ɗon bana ɗokko ni. Nden bo o roni jawdi ɗuundi haa daada maako. Ɓe yecci quantité man ɗo o nafki ɗum haa hadiseeji annabiijo. Nden o maayi bo hijira annabiijo sallama 197. Nde Ibnu Uyayna wi, o wi usibtu bihi khassa wa usiba al-muslimuna bihi amma. Amma won hadisewol munkar o yewtino haa Makka, sey nde Ibnu Uyayna man on hisni mo, wi mo ta tokku Madina. O yehi hijjoore man, o ɗo warta on o maayi. Soobaajo am, wato Waki'u ibnu Jarrah ibnu Malih. Wato, kanko ɗo ihtajja bihil jami, mobgal himɓe hadis fu ɗo hujjoro mo. Qala anil Amash, ɗum Suleyman ibnu Mihran Kahili, an Abi Duha, ɗum Muslim ibnu Subayhin, an Masruqin, an Khabbabin, Khabbab ibn al-Aratti, qala kuntu rajulan qaynan, mi latti kay mi goɗɗo boyillo. Wa kana li alal Asi ibn Wa'ilin daynun, lattani am hande nyamaande dow Asi ibn Wa'il. Fa ataytuhu ataqadahu, mi warani mo, mi ɗo ɗaɓɓitira mo o yoɓan mi. Fa qala li, o wi, la utiyaka, mi hokkata ma hatta takfura bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, sey to a hufrani Muhammad. Qala, e goɗɗo feere fuu ɗon irin man, mo hande yiɗi nuɗɗingo annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, o ɗon be goɗɗo maako hande giɗaaɗo maako ɗon haa daayiiɗum. Nden ɓe fe'i, ɓe wi'ata mo, ay wayne kam, o nuɗɗini Muhammad. Sey nde o wari, o wi o volwanta o ɗo man, sey to hufrani Muhammad. Kanko o wi'a, laytani lam attakhidh fulanan khalila, laqad adallani ani dhikri ba'da iz ja'ani, wa kana shaytanu lil insani khadula. Haa suratu Furqan. Kanko on wi'ata banni. A to nde so ɗo on waɗi ɓe yiɗi goɗɗo sobra be salihi'en, haa ɓe yara ɗum haa kuugal bongal. O ɗo o nuɗɗini Muhammad sallallahu alaihi wasallam, soobaajo maako wari hufrini mo. Amma o ɗo nde sahaaboojo gasa imanaakuujo, o wi o ɗo mi hufranta Muhammad sallallahu alaihi wasallam haa Allah mayne, nden o ummitine. Qala qultu lan akfura, lan ɗo ɗum riiwi ɗum haa abada on, ɗum waɗataako. Wato lan akfura ba irin man haa moodiɓɓe ɗo waɗa istinbadu e bolle haa Jawmiraawo wi Annabi Musa alayhi salam, "Lan tarani, lan tarani," nde la tudrikuhul absaru. Lan tarani ɗo, o wi'a lan ura. Allah sin ɗo wi'a lan ura, lan ura. An on lan tarani. Unzur ilal jabali fa in istaqarra makanahu. Nden la tudrikuhul absaru. Idraku ɗo ɗum giɗɗe, giiki je pilitaaki on. Amma wujuhun yawma izin nadira ila rabbiha nazira, lillazina ahsanul husna wa ziyada, wa la yarhaqu wujuhahum qatarun wala dhilla, ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun. Nden, haa to mi woni? Lan, o wi, "Inni la mab'usun," mi ummitinte min ba'dil mauti, ɓaawo waade na? Fa sawfa ardika, sey mi yoɓete kadi, iza raja'tu ila mali, to mi lortake eedi jawdi am, walad, be ɓiɓɓe. Qala fa nazala, sey aya jippi. Afara'ayta, yeccam, alladhi kafara bi ayatina, mo hufrani ayaji Allah. O nuɗɗinay Allah seniiɗo subhanahu wa ta'ala wangini hande mayɓe ɗo ummitinan ɓe. Ɗo kadi ga aran Islamu. Nden misalu man bo ɗon haa duniya. Masalan, asli waɗgo huunde diga nde wala on ɓuri saɗugo dow ummitingo nde to nde wonni. On ɗon yi'a hannde ko avion ɗo ɓe tappata ɗum, amma to wonni haa wuro ɗo fuu ɓe mbo'ina. Nden to ni hannde ndungu waɗi geene fuɗa, haa warta sey to ɓe remti. Amma to ɓe remtay man fuu, to dabbunde waɗi, hannde ɗum yoora, ɗum sankita, ɗum jinna pat haa warta, ko bo ɓe wula ɗum ma, warta hannde walaa mo waddata awdi man, walaa ɗume. To yeende toɓi, ɗum lora ummita. Moy waddi awdi man ɗo? Ɗo ɗum misaalu on dow ummirde. Wa qala la utayanna, sey mi hokkete malan jawdi, waladan be ɓiɓɓe. Aɗɗala al ngayba, o ɗelliti ngaybu na? Am ittakhadha inda arrahmani ahda, ko bo o hoosi alkawal be huuɓa hinnayeejo? Kalla, na non fii woni. Sanaktubu ma yaqulu, sey min umran be windugo ko o wi'ata. Wa namuddu lahu min al adhabi, min mudana mo yangada. Wato wa narisuhu, min rontina mo, min dokka mo ma yaqulu, ko o wi'ata yangada Allah. Wa ya'tina, o warana amin bo fardan feere maako, bila malin wala waladin. Alhamdulillah. Allahumma lakal hamdu qabla kulli shay'in, wa lakal hamdu ala kulli shay'in, wa lakal hamdu hatta tarda, wa lakal hamdu iza radita, wa lakal hamdu ba'da rida, anta lil hamdi ahlu, tabarakta rabbana wa ta'alaita. Alhamdulillah, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida. La nuhsi sana'an alayka ya rabbana, anta kama asnayta ala nafsik. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala azwajihi wa zurriyatihi kama sallayta ala ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammadin wa ala azwajihi wa zurriyatihi kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Nas'aluka Allahumma min alkhayri kullihi ajilihi wa ajilihi, ma alimna minhu ma lam na'lam. Wa na'udhu bika Allahumma min sharri kullihi ajilihi wa ajilihi, ma alimna minhu ma lam na'lam. Wa nas'aluka Allahumma al-afwa wal afiyata fid dini wad dunya wal akhirah. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwati. Wastajib da'wata man awsana an nad'uka lahu ya rabbal alamin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.